Ay, Dios mío. Pues sería su silla. Hey, Jerry! ¿El agua no parará o qué? No está jugando bien. Le dan pelotas al árbitro, pobre.
que no sé dónde está.
Para, marico, que no era difícil.
¡Vamos, Candy!
Es gol porque ellos en la portería. Había uno rojo apoyado. Porque si tuviese el portero sería el portero. Win the ball back. Tengo esto que da pena. ¡Vale, vale! Joder, mi madre. Ahora, Luis, bueno.
dice que... No aquí, Ahí es el campeonato. Y nada, tranquilo. ¡Tiro! Para Miguel. Estaba hablando con el responsable de árbitro. En el campo de fútbol 7, el Pinto, tienen que jugar una vez.
2-1 ahora.
Cuidado, cuidado. Hostias. ¿Te han dado? El trípode, ¿no? Por eso. Hostias. Estos nos van a matar. 간다 간다. Come on. ¿Bien? Joder. No, llevamos unas cuantas, no nos están dando.